Primeiru-Ministru hateten Oekusi merese sai fatin ba munisípiu sira seluk hodi halo estudu komparativu. Husik ita hatete katak, em vez de sira husi nasionál bá hala'o estudu barbarak iha rai-liur, di'ak liu aproveita Oekusi mai hala'o vizita de estudu iha ne'e. Karik ida-ne'e tanba sá? Tanba iha mais-valia barak iha ne'e ke ita bele aprende. Ezemplu balu hanesan iha área agrikultura, oinsá sira halo agrikultura urbana, envolve uma-kain sira para atu partisipa iha ortikultura, iha frutikultura. Ezemplu balu mós ita haree, komunidade rasik foti inisiativa hodi halo agrikultura integrada, ho mós atividade ekonómika sira seluk. Portantu, iha buat lubun ida ne'ebé iha Oekusi, ita bele aprende ho baze ba esperiénsia sira-nian, ne'ebé iha similaridades ka buat barak ne'ebé hanesan atu bele aplika mós iha munisípiu seluk. Portantu, em vez de ita bá haree buat iha nasaun seluk ne'ebé dala ruma ka dala barak la hanesan ho kontestu ita-nian, iha Oekusi ninia esperiénsia ne'e, atu aplika karik iha munisípiu sira seluk mais fasil tanba ninia kontestu ne'e hanesan.